Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-agi ad nemmeslay ɣef terbaɛt n la JSK. Twalam aṭas n wawal, aytmaten i itezzin ɣef Ɛezdin Aǧudi ad d-yuɣal ar la JSK. Balak di ssebt ar dihin ad d-yuɣal, mais la page terbaɛt-nneɣ mazal ur d-lansi ara annect-agi. D acu kan, ad nraǧu akka kra n sswayeɛ, yezmer ad d-lansin le retour n Ɛezdin Aǧudi. Tura ad d-nini kra n les mots ɣef umdan-agi. D acu kan, bɣiɣ ad ken-id-seqsiɣ, est-ce que tura twalam Ɛezdin Aǧudi d netta i ilaqen di lpost-agi n directeur sportif n terbaɛt n la JSK, mbeɛd ma i d-wwin Ǧamal Menad ur yerwis ara di lpost-agi, ssawlen-d i Ɛezdin Aǧudi akken ad yerumplasi, am akken teẓram, Ǧamal Menad i iruḥen ɣef terbaɛt n la JSK. Tura la question i kunwi, est-ce que teẓram, ay atmaten, Ɛezdin Aǧudi ilaq-as lpost-agi, est-ce que yezmer ad d-ifk lḥaǧa i terbaɛt n la JSK? Tura ur d-qqaret ara belli amdan-agi mazal ur yebdi ara ixeddem, ur nezmir ara ad nẓer tura. Xaṭi, à peu près ad teẓrem ansi i iɛedda Ɛezdin Aǧudi, ad teẓrem d acu i yexdem di la carrière-ines, ad teẓrem lpost-agi déjà yeṭṭef-it uqbel di terbaɛt n la JSK. Tzemrem ad twalim, aytmaten, est-ce que amdan-agi ad inǧeḥ di lpost-agi ajdid. Nekkni nebɣa kan ad nẓer ṛṛay-nwen, aytmaten, di les commentaires, axaṭer Ɛezdin Aǧudi izmer lḥal officiel d netta ara yilin directeur sportif n terbaɛt n la JSK. Ad d-nemmeslay ɣef kra n les pages, aytmaten, ttlansin rḥi n rrǧem, aytmaten, ɣef terbaɛt n la JSK. Qqaren di la phase retour-agi ur yettili ara di terbaɛt n la JSK, d netta ara iruḥen ar Lmuludya n Lezzayer. D acu kan, annect-agi ur zmireɣ ara ad wen-d-wekkdeɣ ma d lekdeb neɣ xaṭi, mais la direction tezmer ad tessexdem ad agla Lmuludya n Lezzayer, aytmaten, xellṣen, fkan apaki deg umyurar-agi, rrǧem, aytmaten, akken ad iruḥ ar terbaɛt-agi n Lmuludya. Mais tarbaɛt n la JSK ur tewjid ara pour le moment akken ad tḍeyyeq umyurar am wagi. Nekkni tura neḥwaǧ imyuraren ad d-awin di lmerkaṭu. Imyuraren-agi, am akken i wen-d-nniɣ di la vidéo i iɛeddan, yeqqar ad ten-massen, axaṭer imyuraren-agi llan, ad ten-teǧǧem ad leɛben aṭas n ddqayeq bac ad uɣalen ar niveau-nsen. Imyuraren-agi neḥwaǧ-iten, aytmaten, tarbaɛt n la JSK teḥwaǧ-iten. Imi nutni, mi ara ttwalin belli les résultats n terbaɛt n la JSK, nekkni ur nleɛɛeb ara f championnat, évidemment, Lmuludya i yerwyen, aɣelluy ur nɣelli ara, xaṭer llant les équipes faibles fell-aneɣ, yerna aseggas-agi llant kan snat les équipes ara yeɣyin, mačči rebɛa neɣ tlata. Amer rebɛa neɣ tlata, tili ttwahi la direction-agi ad tagad ɣef l'équipe. Mais sin kan, ad s-inin ad neqqim gar yemma-sen, ur nleɛɛeb ɣef championnat, ur nleɛɛeb ɣef uṣubbu, neqqim gar yemma-sen. Les joueurs-agi ad ten-liquidin, ma akka n ssuma ara d-awin deg-sen. Wagi ad yeqqim d awal kan, aytmaten, ur neẓri ara est-ce que rrǧem ad ikemmel di terbaɛt n la JSK, neɣ ad d-awin wayeḍ deg ubdis. Tura wagi ad yeqqim d awal kan, aytmaten. Acu kan, uqbel ad nebdu la vidéo-agi, ad d-nemmeslay ɣef Ɛezdin Aǧudi d retour-ines ɣef uqerruy n terbaɛt n la JSK. D acu kan, uqbel ad nekbi la vidéo-agi, aytmaten, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne Karim DZ Info, akken ad ken-in-yaweḍ ujdid la chaîne, ncallah. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas ɣef le soutien-nwen. Aytmaten, uqbel ad d-nemmeslay ɣef Ɛezdin Aǧudi, yella le gardien de but iɛeddan déjà ɣef terbaɛt n la JSK. D acu kan, ur fhimeɣ ara yiwet lḥaǧa tura, ma tarumarkim, aṭas i d-ittmeslayen ɣef terbaɛt n la JSK. Xas akken ur nelli ara aql-aɣ deg ineggura, aytmaten, bacu imdanen-agi ad d-ffɣen ad ttmeslayen ɣef terbaɛt n la JSK, ad d-inin ṛṛay-nsen, mais ṛṛay-nsen neḥwaǧ-it. Aykan uqbel i d-usan mmeslayen-d ɣef terbaɛt n la JSK, ça fait plaisir. Xas akken tagi d l'équipe-nsen, nutni ɛeddan ɣef l'équipe-agi n la JSK, ad d-mmeslayen akken sen-iɛǧeb, mais nekkini yiwet lḥaǧa, nekkini kan heddreɣ-d ɣef yiman-iw, ur fhimeɣ ara les déclarations-agi i txeddmen akka, ama deg ijernanen, ama di les pages, ama di les chaînes, aytmaten. Même Ɛezdin Aǧudi, ssmana-nni iɛeddan, wwin-t-id ɣer la chaîne télévision, yewwet-d deg usleɣmay-agi Rui Almeida, ihder-d ɣef lmerkaṭu n terbaɛt n la JSK. Fehmem-iyi-d, ṣafi dir imdanen-agi d-itteffɣen akka le moment-agi, ur ẓriɣ ara d acu i d le but-nsen di terbaɛt n la JSK. Kunwi twalam, répondit-aɣ, teẓra belli twalam. D acu kan, abrid-agi, d Murad Berrefan, aytmaten, le gardien n terbaɛt n la JSK i d-iffɣen, yenna-d belli wagi di la compétition i d-imeslay, deg ujernan la compétition i tessnem tmara, yenna-ak tarbaɛt n la JSK ɣelṭen mi ǧǧan Buzidi, aytmaten. Akkagi, tagi d lḥaǧa tamezwarut. Tis snat, yenna-yak ɣelṭen diɣen mi d-wwin asleɣmay-agi apurtugali, Rui Almeida, akken ad yeṭṭef tarbaɛt n la JSK. Wagi deuxième point. Wis tlata, aytmaten, yenna-yak lmerkaṭu n terbaɛt n la JSK, yenna-yak ur izad ara, yefcel, am akken qqaren, totalement, ur yelha ara lmerkaṭu-agi n Brahim Zafour. Yenna-yak daɣen l'équipe, aytmaten, imyuraren-agi, yenna-yak ḍeɛfen mliḥ mliḥ akken ad leɛben les premières places. Akkagi, ugadeɣ kan tarbaɛt n la JSK, ncallah ad d-tuɣal di retour-agi, ad qqimen lehdur-agi merra i d-theddrem akka, ad tilim belli tɣelṭem deg-sen, axaṭer tura tarbaɛt n la JSK, ur d-nniɣ ara teklasi gar ineggura, neɣ teklasi, am akken qqaren, tleɛɛeb ɣef le maintien, tarbaɛt n la JSK attan huitième neɣ, u tesɛa les matchs di stade n Tizi Uzzu, ad texdem le mercato, ncallah ad d-tuɣal en force, axaṭer imdanen-agi mačči d le moment akken ad d-mmeslayen ɣef terbaɛt n la JSK, axaṭer uqbel asmi neḥwaǧ les déclarations-nsen, ur d-tteffɣen ara, xas akken nniɣ-awen-d wagi ad yeqqim d ṛṛay n Murad Barfan aytmaten, imeslay-d akken s-iɛǧeb, d acu kan les déclarations-agi cwiya di le moment-agi ur laqent ara, illa les supporters n terbaɛt n la JSK méritin aytmaten akken ad awin le titre. Akkagi, yak sɛan lḥeqq akken ad rfun ɣef la direction-agi n Ɛacur Cellul, akken nniɣ, ṣaḥit a Barfan, ṣaḥit a Murad, ncallah, ncallah, tarbaɛt n la JSK ad awin le titre, ncallah. D wagi les déclarations n Murad Barfan, ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Win yebɣan ad iẓer les déclarations-agi, aytmaten, ad yaɣ aǧernan neɣ ad imuqel, ad inadi fell-as di le site n internet akken ad iɣer akk d acu i d-yenna ɣef terbaɛt n la JSK d leḥwayeǧ nniḍen. Tura ad nehder ɣef Ɛezdin Ayt Ǧudi, aytmaten, axaṭer la page-nsen officielle yezmer lḥal ssebt ad d-lansin akken lexbar-agi, aytmaten. Tura mazal nekkni akka di la page-nsen ur neɣri ara lexbar-agi, mais yezmer ad t-id-lansin, aytmaten. D acu kan, Ɛezdin Ayt Ǧudi, ma akken twalam, yindi yella ɣer Megra, iṣuv-iten-id ɣef le maintien. Ur neẓri ara acuɣer ur ikemmel ara, mbeɛd iruḥ ɣer l'équipe nniḍen. Am akken teẓram, ixdem di Tyart, aytmaten, trois journées kan kksen-t, ur yerwis ara, xaṭer Tyart, aytmaten, lmatch amezwaru yerbeḥ-it, d ṣṣeḥ, lmatch wis sin yemɛadal deg-s, wis tlata ixṣer-it. Pour ça ẓran igemmaḍ-agi ixdem Ɛezdin Ayt Ǧudi ur gerrzen ara, nutni, am akken qqaren, i yessiparin d usleɣmay-agi n terbaɛt-agi n Tyart, Ɛezdin Ayt Ǧudi. Lexbar-agi, aytmaten, tura ad nẓer, ad nraǧu, u ad nẓer Ɛezdin Ayt Ǧudi. D acu kan, Ɛezdin Ayt Ǧudi, aytmaten, le retour-ines ar terbaɛt n la JSK, directeur sportif. Wehmeɣ tura ma k-qqaren ccrika takubbanit n Mobilis akkagi, idrimen ad ten-tṣerfem, ad ten-tṣerfem. Ur ẓriɣ ara, ssiniḍ ulac akk wi izemren ad yeṭṭef lpost-agi, aytmaten, xas akken qqaren-d Ɛezdin Ayt Ǧudi yesɛa l'expérience yesɛa, mais aytmaten tura l'équipe-nneɣ normalement ad améliorer, l'équipe-nneɣ ilaq ad tessay ar zdat, mačči tuɣalin ad d-tuɣal ar deffir. Xas akken nmenna-yas i Ɛezdin Ayt Ǧudi, ncallah ad yerwisi di terbaɛt n la JSK. Xaṭer wagi d mmi-s n le club, aytmaten, tḥemmim wayagi mmi-s n le club, akkagi obligé ad wen-t-id-iniɣ, xaṭer tḥemmim-t, d mmi-s n l'équipe, aytmaten, u iḥemmel tarbaɛt n la JSK. Ma iḥemmel tarbaɛt n la JSK, diɣ tḥemmem-t wawal-agi, ad t-id-inim. D acu kan, aytmaten, azekka ad yerwisi neɣ xaṭi, ad s-neǧǧ lweqt, ma d agella d netta i d-yusan ar terbaɛt n la JSK. Tella yiwet lḥaǧa, nniɣ-awen-d, Mobilis tella, acuɣer ur ttawin ara niveau aɛlayen, aytmaten, ad d-awin directeur sportif iǧehden, ad d-awin l'entraîneur iǧehden, ad d-awin imyuraren iǧehden, bac la JSK ad tawi les titres. Akka a Murad Barfan, xaṭer d ṣṣeḥ i d-tenniḍ, ma tettwaliḍ imyuraren-agi n terbaɛt n la JSK, l'effectif-agi, pour le moment, ḍeɛfen, d ṣṣeḥ i d-tenniḍ. Balak akkagi ad améliorin akka di les matchs-agi i d-iteddun, ad leɛben axir. Aytmaten, mi ara dduklen afus deg ufus, ncallah, tarbaɛt n la JSK ad tt-id-ssufɣen di les résultats-agi, ɣas akken mačči catastrophe, mais neḥwaǧ tarbaɛt n la JSK ad tesban niveau-ines, ad tleɛɛeb, ad trebbeḥ, ad tettqenniɛ, ad tuɣal les supporters ad ččerčaren annar, mačči d tikummict kan ad d-ittruḥun, xaṭer ilaq-aneɣ les supporters diɣ ad ttdiplasin, aytmaten, ar stade, ɣas akken ur ǧǧin ara tarbaɛt n la JSK, mais aṭas ur d-nettruḥ ara ad walin timliliyin-agi n terbaɛt n la JSK. Kunwi teẓram acuɣer, merra medden ẓran acuɣer ur d-ttasen ara xilla les supporters, aytmaten. Nettmenni annect-agi ad ibeddel di terbaɛt n la JSK. Tarbaɛt n la JSK, ncallah, ad tbeddel ɣef uqerruy-is, aytmaten, u ad tuɣal am zik. D acu kan, tura imdanen-agi d-yettasen akka tarbaɛt n la JSK, ilaq ad xedmen afus deg ufus. Mačči asmi d-yusa Ǧamal Mellad netta d Zafor, déjà lkura gar-asen ur tettɛedday ara. Ussan iɛeddan, ur d-qqareɣ ara asmi d-yusa, ussan iɛeddan, ad s-tiniḍ d iɛdawen, aytmaten, ur ttemsefhamen ara, wagi yeffeɣ-d ittiri-d ɣef wagi, wagi yeffeɣ-d ittiri-d ɣef wagi. D annect-agi ur nebɣi ara, d inat-agi merra gar-asen di l'équipe, aytmaten, axaṭer ur ixeddem ara wannect-agi tarbaɛt n la JSK. Ilaq imdanen-agi ad dduklen, bac ad xedmen, aytmaten, ad bnun l'équipe, ad bnun tarbaɛt n la JSK, bac ad d-uɣalen, ncallah, en force. D wagi la vidéo n wass-agi, nettmenni-awen lxir, d lehna, ncallah, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, à la prochaine, ncallah, thellat deg iman-nwen, beṣṣeḥ abonnez.